Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ibpa, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king sala. Ing mumunang misterios ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua, sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning sala, ing mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa man ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu ke api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlu misterios ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat ning pamagbalik lub. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalu't lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwanas kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke api ning impyerno. Yuli mu sa ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryos ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke api ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng tatangis king karna ning lua. Ngam na wari patulunan mi. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Wa, sige. Amo ne kaya pasadahan ku lang. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan da ring Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Barangay Pastoral Council, Chapel Pastoral Council, Sita Celis, Erwin Dizon. Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Vicente Pagku, Prudencia Lagman, Tagura family, Car and Ann Alfonso, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Paulete Galang, Jesus and Anita Sibug, Normita Galang, Zoe and Yuan Pamintuan, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Eileen Tolentino, Sharon Butchu, Harvey Ian Sibug, Concepcion Espana, kambe da pu ring karelang familia. Para king birthday da ri Adriel Calix Henzon king kayang 7th birthday, Fernando at Chico king kayang 57th birthday, Alvin Zita, Lucia Butchu, Marilu Pagku. Para king complete healing da ri Veneranda Messina at Aldi Yabut. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Rudy king kayang death anniversary, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Lolita, Catalina, Dioscoro, Maria, Fernando, Ryan, Constancia, Asterio, Gabriel, Pablo, Teresita, Encarnacion, Marina, Braulo, Elena, Juanita, Segundina, at Javier. Mag-entrance na ring PPC, PFC. E maglakad ing kambet, ne? E maglakad. Kaniting aldo pagmasusyan taya ing ka-27 anibersaryu ning kekatamung parokya, ing parokya ning Mayap a Pastul. anting metung a pamilyang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu ban munye kapurian at kapasalamatan king Dios kapamilatan niting banal a misa, king maragul a regalung pigkalub na king metung a komunidad, ban ila maging metung lang balayan na ning Dios king lalam na ning metung a parokya. Pagmasusyan taya pu ngeni ing pangaparokya na ning Mayap a Pastul keti Bulaon, 27 banuang anibersaryu. Palakpakan taya pu. King kapasalamatan tamu king Dios, aduan tamu ing sikanan at maragul a inspirasyun king keyang Espiritu, bang kanita ing balang metung kekatamu, kimut ya, gunyat ya, manigobra ya para king ikasulung na pa ning kekatang parokya. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi nami matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magumpisa sa king agyag mu ing balang dapat mi, misundu kapamilatan ning kekang saup at miras king keyang kaganapan lalam ning kekang pamanantabe. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises sinabi na king balayan, Lawan mu, babie ku ngeni kekayu ing pamagpasya, nung isanu ing pilinan yu, ing bie at ing kayapan, o ing kamatayan at ing e ustu. Nung pamintuan yu la ring kautusan ning Dios, a sasabian ku ngeni kekayu, nung luguran ye at tuparan ding sablang kautusan na ning Ginung kekayung Dios, kanita mibendisyunan ing bie yu, at dakal kayu king bilang karin king gabun a pengaku nang ibie kekayu. Nung e kayu mamintu o e makiramdam king Ginu, at gumulut ban samba at sumuyu karing aliwang dios, kanita magisan kayu ngan. Sasabian ku na ngening aldo iti, king e kayu magluat manuknangan king gabun a kekayung pupuntalan, sumangid na ning ilug ning Jordan, ban bandian. Ausan ke ing banua at ing yatu, ban saksian da ku, king ngening aldo iti, inapag ku kekayu ing bie o ing kamatayan, at ing bendisyun o ing sumpa. Inya ing pilinan yu, ya ing bie, ban ikayu ding maging lahi yu e la mate. Luguran ye ing Ginung kekayung Dios, mamintu kayu karing utus na, at manatiling tapat, ban kumaba ing bie yu karin king gabun a pengaku nang ibie karing makatua yung i Abraham, i Isaac, at i Jacob. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad ing taung e makiramdam king tuturu ding e mayap a dapat at makikiabe king dapat ding makasalanan, ni makiluklukan karetang alang Dios a katawan. Matula na lang pamintuan ding kautusan ning Ginu, at keya lang pagaralan aldo o bengi man. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mengari ya king tanaman a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ding keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Dapot ding makasalanan e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung makasalanan miras ya king kapahamakan. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau. Tanggian de ring makatua da ring Judio, ring pamuntuk da ring pari, at ding talaturu ning kautusan. At paten de, dapot subli yang mie king katlung aldo. At sinabi na naman karela, Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, kalingwan na ing sarili na, pusanan ne ing krus na aldo-aldo, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninumang mibating king bie na king uli ku at uli ku, akit ne iti. At inya waring apakinabang na ning tau nung maging bandi ne ing mabilug a yatu, dapot mipahamak ne man ing mismung bie na? Tune, ala. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Marok ko ngan pu lawe kaku. E ke pu pinili ing ebanghelyo ngeni, ne pu, pamalino ku kekayu. Ining ebanghelyo ngeni, ya talaga ing ebanghelyo Huwebes, kaybat na ning Miyerkules de Ceniza. Balamu pekapakiramdaman ye, at balamu tinarak ya king balang metung kekatamu. Bakit? Nanu ya wari ing ebanghelyo tamu? Tungkul ya pu king pamaylasa na ning Ginu, ing keyang misyun, at nganang sinabi, ing hamun na ninumang bisang tuki kanaku, ngana, sukat neng pusanan ing krus na, ibating na ing keyang sarili at tuki ya kanaku. Para pu kareng keng live stream, keng pu kasing harapan ku ngeni, yapin pu reng e gana-ganang mamuntukan kareng miyayaliwang mangalating balayan na ning kekatamung parokya, from the Barangay Pastoral Councils to the Chapel Pastoral Councils, at makanyan mu naman ing Parish Pastoral Council. Anya balamu tumbuk ya pu ne ining kekatamung ebanghelyo king balang metung kekayu. Uli na pin ikayu ring mamuntukan, you are called the leaders of this parish. Kayantabe ku bilang kura paroko, itamu pu ing mumubug king porma na ning kekatamung parokya. Itamu ing mitutuntun king dalan nung nukarin taya buring idala ing kekatamung parokya. And in doing so, aminan tamu tali, dakal ya pu sa sakripisyu ing balang metung kekayu. Ngana na pung nandin, mengaranup-danup na la king kakagawa ra pu kareng kekatamung ritu ngening kagatpanapunan, mie la pung detang pack sa tsa 6 kilos, karen pung kekatang donors, dakal pung dakal a salamat, me-distribute no pu nanding abak, kayabe na pu ring Ministry on Service, dakal pung dakal a salamat. Talagang dakal pu ing kekatamung meging sakripisyu para king parokya. I could imagine also, siguru pu e mu itamu atyu ngeni keni, pati retang mengapauna pa kekatamu, anyang magmula ing parokya, anyang 27 years ago, ne pu, ala tang pisamban, ala tamu pung masalese pipagdausan karing kekatamung liturhiya, pero after 27 years, here we are now. Susundu taya pa murin ing pamaglayag anting metung a parokya. Dakal ing kelingwan taya ing sarili tamu para karing aliwa. Aminan yu pu, mekatapilan itang sinali na kayu mung lutung ulam, uling e ko mekapaglutu, mag-PPC meeting. O kaya ita ating okasyun king parokya, a maralas ita pin, ing kekatamung obra keng bale, e naman mipabur, e, nune paminsan-minsan, malalampasan. O yan pu ing kekatamung daraptan, sakripisyu para keng parokya. Makananu tayang akit iti, makananu tayang akit ing misyun tamu, anting mamuntukan, anting miyayaliwang miyuyubug karing kekatamung balen, balayan na ning Dios, karing kekatamung miyayaliwang komunidad. Pasalamat ku pu karing choir, panimuna nang Sir Erwin, kinta re pu itang Ginu pakalulu nandin at itamu ngan mikiabe tamu. I think karin taya pu akit e. Ot manyad tang pakalulu king Apung Ginu. Kasi e ra kaliguran antimo ing karampatan. That is our work king bie tamu. Agyagan la ring taung luguran ya ing Dios. That is our primary, pinakamumuna tamung obra. Ilapit la ring tau king Apung Ginu. At ini pu e miyamu obra ikaming pari, ikaming relihiyosu, nune itamung makababad king parokya, ikayu pu, abe-abe talang lalapit king Apung Ginu. In a very colloquial term, ne pu, agkat yu simba, agkat yung mangadi, e pu makanyan, agkat gagawa ta pung programa bang kanita mas panamdaman de ing presensya na ning Apung Ginu. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Panikwanan tamu our goal, apakit tamu ing lugud ta king Dios, itang karapat-dapat kaya. Bekade tamu miras ketang kalingkingan, pero magkapilit tamung alang patanat, alang patugut bang kanita maging karapat-dapat ya ing lugud tamu king Dios. E mu itamu nune ing mabilug a balayan a kekatamung susuyuan. Pero e mu kabud ita ping labi, e mu kabud itang kekatamung kapurian king panalangin, nune ing egana-ganang bunga na ning dapat tamu, ing egana-ganang bunga na ning sakripisyu tamu, ya ing daraun tamu anting matampang a ain king Dios. Kapilan ya ita? Ketang kadua, ketang Kristo pakalulu. E mi la lingapan kapatad ming mangailangan. Ita pu ing metung a kekatamung misyon, na ing pamangailangan da ring kapatad tamu, be it material, spiritual, at mialiwa pang pamangailangan, didikilan na ding balang metung kekatamu. Nanu man ita, ne pu, nandin, dinikil tamu, mekibat tamu king kayausan, dakal la ring kapatad tamung magkakasakit lakwas na ngening panaun na ning pandemya, nune mu anting 6 a kilu. Pero at least dugo, nung patingapun mu, o agduang aldo sana nung malati ya ing pamilya ra, mekasaup tamu, mekatawid tamu, asopan talang dalakit de rugu ing pamilyang ya ngeni mu ampong bukas, ne pu. Pero migit pa kanta, ing peparanas tamu karela, yapin itang masabal, itang pakamal, na ing parokya e na la babaliwala, na ing parokya balu na ing pamangailangan da, at nung agyu na mu rugu, ibie na ngan, ipagkalub na ngan karela, apin ini ing pamaging pastul kareng tupa. E wari pu, sinabi nang Pope Francis, itang itamu ngan sana mamau tamung tupa, ngana. Masaras ne naman pung ulit-ulitan ning kekatamung malugud a Arsobispo, mamau tamung tupa, makisanmetung tamu karela. Na pota kanung lalawen tala ring kapatad tang mangailangan, e mu mu lalawen anting balamu ila reng objects of your generosity. Nanu ring sabian, tang balamu para akit kung mapamye ku, o reni reng kalulu, dinan ku la. O reni ring kanakung kapatad, sopan ku la, ngana. No. E mu papakit na ila mababa la, ika matas ka, ika salasaup da ka mu, at ila makadepende la mu keka, ali. I San Pablo, pane neng sasabian kekatamu, metung tamu mung katawan. Nung makananu ing metung a katawan ngana, potang manamdaman ya, a pati na ing kalingkingan, ing mabilug a katawan panamdaman na. Ya pin nung atin tang kapatad a magkakasakit, sana itamu man, panamdaman tamu ita. O ita ing kekatamung pamaglingap karela. At potang melingap la, potang meging masalese, meging malawa ing bie ra, ing bie tamu pu, miras ketang ausan tamung dignified life, ne pu, itang masalese kabilian. O ita, kanita katune makaibie kapurian at kapasalamatan king Dios. Maging matampa ya ing ain mu, uling e ya mu pansarili nune anting metung a balayan, dela me at linapit me king kapurian at kapasalamatan king Dios. Pero ing katataulian, ya pin pu itang tauli, nanu ne kasi? Ginu, pakalulu, e mi la ginamit. Matampa ing kekang lelangan. Aliwa mu pu ing akakit tamu, pati ing pangalalang tamu, even our own talents, deng kekatamu pung kagiwan, gamitan ta lang matampa. Ding regalung pigkalub na kekatamu ning Apung Ginung makapadurut kekatamu, gamitan ta la ketang masanting, ketang mayap. Ingatan ta ya, alimbawa, ing kalikasan. Ingatan ta ya ing hangin a kekatamung pangisnawanan, ing danum, maralas maging problema, at maging scarce na pu kanu, andat buklak ku nya ing TV. Kumukulang na ang tubig sa dam, ana, makanyan, makanyan. O ren, deng lingapan tamu kanu. Makanyan mu naman ing pamaglingap tamu king mismung parokya tamu, king pigkalub na ning Dios kekatamu 27 years ago. Pakamalan ta ya. Nya pin pu, ditak-ditak, papansinan yu pu siguru, dakal na ing mibayu ing arap ning pisamban, den pung mialiwang gamit tamu keni king parokya, pati na rin ing altar, pati na rin ing i-bless tamu pu, pati rin ing Stations of the Cross, pero ala la ngan pung kwenta rin. They are just physical manifestations. Ing pekaimportante, ya pin pu itang ing balang metung kekatamu, mabilug a bulawan at sasakupan na ning parokya, panamdaman na he belongs. Balu na kayabe ya. Balu na atin yang ulian a parokya. At kening parokya ngeni matatanggap ya. Kening parokya ngeni welcome ya. Kening parokya ngeni kikilalanan da ing dignidad na anting tau at anting parokyano na ning mayap a pastul. Kaluguran kung kapatad, kasakit na, ne pu. Kasakit na. At ini pung ebanghelyu tamu, ya pin pu masakit ya, uli tutuki tamu kening ebanghelyu ngeni. At ing ebanghelyu ngeni, ing keya pung pinakalarawan, ya pin pu ita. At alang ninumang sinabing malagwa ya ita. Ing krus, uling oyan ing maragul nang lugud ning Dios kekatamu. Tinggap na pati itang pekamasakit, pati na itang pekamasakit a kasuyuan, pigkalub na king balang metung kekatamu. Maralas ke pung sasabian ini when Jesus tells us, "Carry your cross," ita mung krus tamu. Lalu na siguru king katungkulan a miyatang kekatamu, ne pu. Nung lawen ta la ring papil o ring katungkulan a gagampanan tamu, tutu pu masakit la. Alang malagwa ken, mabayat la ngan. Pero, ala no mang kalingkingan ketang krus nang Kristo. That is why He's telling us, "Your cross, ya mung pusanan yu." E ya pu pusanan tang kaya. E taya gita, masakit ya pu ita. At tutu yang masakit ita. Now we realize, ining krus a pupusanan tamu, kening obrang miyatang kekatamu, king kekatamung papil gagampanan king mabilug a parokya, karing kekatamung kapilya, karing kekatamung barangay, king mabilug a parokya, tutu pu masakit ya. Pero, aku pin maralas sasabi, ya keng pangapari ku yang bibiayan ku, E ku naman solo ini. Uling nung solo ku ini, talagang e ku agyu. Obra na ning Apung Ginu. Makipamastul ku mu pu kaya. At nung bilang makipamastul kaya, dapat tuki kung malapit a malapit kaya, at maging mapamintu, at maging masuyu kaya, bang kanita, nanu man ing obrang miyatang kanaku, balu ku agawa ku. Kasi, tatayran na ku ning mayap a pastul. Amen. Balang mapipili king komunidad, mayayaus yang sumuyu at manimuna king balayan. Mipagkatiwalan la ban mangasiwa king pamangailangan na ning komunidad. Ausan tala pu ngeni ring kapatad tang mepiling opisyalis ding Barangay Pastoral Council ning parokya ning Mayap a Pastul, ban ibie la ring tangu ra king kayaduanan na ning karelang tungkulan. BPC Balas at Maliwalu. BPC Kabambangan. BPC Kabetikan. BPC Concepcion. BPC Duat. BPC Parulog. BPC Phase 2. BPC Potrero. BPC San Antonio. BPC San Vicente. BPC Santa Barbara, at BPC Santa Ines. Kapatad, ikong mepili kaniting kasuyuan, kailangan kong maging alimbawa ning pamibie-bie Kristiano king kasalpantayanan at asal. Kailangan kong sumulung king kabanalan kapamilatan na ning sakramentu ning lugud at pamisanmetung. Uling maging manimuna na ko ning komunidad, sukat kong makapasubali king pamanupad yu king kautusan na ning Ginu at pamaglugud kaparang tau. Ngeni, arap ning komunidad, pakibatan yu ring mapinanakutang ukul king kekong maging katungkulan. Nung sasang-ayun kayu pu ing pakibat yu, opu, makasadya kami. Ikayung mepili, makasadya kong ganap kaniting kasuyuan antimong manimuna king komunidad at kapamilatan na niti, makirake ko king pamitatag na king keyang kayarian? Makasadya kayung mangasiwa at magmasabal king parokya ning Mayap a Pastul at lumingap king kayaduanan ding sabla, lalung-lalu na ring kekayung sasakupan, makisanmetung king ikasulung na kambe ning lubus a kaingatan at kagalangan? Makasadya kayung sesen la ring nanumang maging interes at pisabian kaniting kekayung balayan at lalung-lalu na king paintungul king kapakanan na ning kekayung lugar? Ngening makasadya kayu, itas yu ring kekong wanan a gamat at mangakung katapatan king kekong tungkulan. Agnan-agnan pu, aku. Saguli mu pu, e da ko daramdaman. Pwede pung ating Yaku, Roy Comis, mepiling antimong lubus mangaku king magobrang lumingap at magmalasakit karing kapatad ming angga king kagiwan mi. At manalig kami king pamanantabe at kasaupan ning Dios. Aku antimong miyatasan king upaya ning Santa Iglesia, makanyan kung patibayan ing kekong tungkulan. Babayu pu ring gamat yu, duku kayu. O Ginung mapaglingap karing sabla, ala kang tuknang mamaus at mamili ban itubud mu la ring kekang alipan, ban itatag ya ing kekang kayarian. Ipagamuamu mi keka ing itubud me ing kekong banal a Espiritu, ngeni karing kekang anak, at bendisyunan mu sa king nasarang sumuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bilang pamananggap ta pu karela, palakpakan ta la pu. Balang mapipili king komunidad, mayayaus yang sumuyu at manimuna king balayan, mipagkatiwalan la ban mangasiwa king pamangailangan na ning komunidad. Ausan ta la pu ngeni ring kapatad tang mepiling opisyalis ding Chapel Pastoral Council ning parokya ning Mayap a Pastul, ban ibie la ring tangura king kayaduanan na ning karelang tungkulan. CPC Bulaon, CPC San Rafael, at CPC Summerfields Subdivision. Kapatad, ikayung mepili kaniting kasuyuan, kailangan kong maging alimbawa ding pamibiebie Kristiano king kasalpantayanan at asal. Kailangan kong sumulung king kabanalan, kapamilatan na ning sakramentu ning lugud at pamisanmetung. Uling maging manimuna na ko ning komunidad ning balang metung kekayu, ing balayan na ning Sagrada Familia king Summerfields, ing balayan na nang San Rafael king San Rafael, Mexico, at ing balayan nang San Antonio king Barangay Bulaon, sukat kong makapasubali king pamanupad king kautusan na ning Ginu at pamaglugud kaparang tau. Ngeni, arap ning komunidad, pakibatan yu ring mapilan a kutang ukul king kekong tungkulan. Ikayung mepili, makasadya kong ganap kaniting kasuyuan antimong manimuna king komunidad at kapamilatan na niti, makirake ko king pamitatag na ning keyang kayarian? Makasadya kayung mangasiwa at magmasabal king parokya ning Mayap a Pastol at lumingap king kayaduanan ding sabla ding kekayung sasakupan at makisanmetung king ikasulung na kambe ning lubus a kaingatan at kagalangan? Makasadya kayung sesen la ring nanumang maging interes pisabian kaniting organisasyun at lalu na pa ing pagtanggul ya king kapakanan na ning kekong balayan? Ngening makasadya kayu, itas yu ring kekong gamat, awanan, at mangakung katapatan king kekong tungkulan. Aku i Alicia Yumul, mepili antimong coordinator na ning Barangay Bulaon. Lubus mangaku at magobra, lumingap at magmalasakit karing kapatad ing anggang king kagiwan mi, at lubus magmasabal king kekeng tungkulan, at manalig kami king pamanantabe at kasaupan na ning Dios. Aku naman anting miyatasan king upaya ning Santa Iglesia, makanyan kung patibayan ing kekong tungkulan. Duku ko pu. O Ginung mapaglingap karing sabla, ala kang tuknang mamaus at mamili ban itubud la ring kekang anak, ban itatag ya ing kekang kayarian. Ipagamuan mu mi keka, ing itubud me ing kekang Banal a Espiritu ngeni karing kekang anak, at bendisyunan mu la king nasa rang sumuyu keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bilang pamananggap ta pu karela, palakpakan ta la pu. Ding piling parokyano, pasyag da ngeni king arapan ding malda, ing kapagnasan dang bayuan ing karelang kasuyuan bilang opisyalis ning Parish Pastoral at Parish Finance Council king parokya ning Mayap a Pastul. Lumapit la sana arapan ning altar ding magnasang sumuyu. Parish Pastoral Council Officers, Coordinator, Sister Isabel D. Bautista. Vice Coordinator, Brother Ricardo V. Laksamana. Secretary, Sister Maria Liberty F. Isip. Property Custodian, Brother Aurelio M. Escoto. Coordinator, Ministry on Formation, Brother Renato C. Mamukud. Coordinator, Ministry on Liturgy, Sister Evelyn D. Sotomayor. Coordinator, Ministry on Service, Sister Elizabeth Y. Manuge. Parish Finance Council Officers, Treasurer, Sister Agnes Senen E. Sarmiento, Auditor, Brother George M. Regala. Pakamalan ming kura paroko, atyu ngeni king arapan dening tau na mepili ban sumuyu antimong opisyalis ning Parish Pastoral at Parish Finance Council. Kapatad, bayu kayu sumulung antimong opisyalis ning Parish Pastoral Council ampon Parish Finance Council, ipasyag yu ngeni arapan ning banal a kapulungan ning Dios ing kapagnasan yung gampanan iting tungkulan. Laus king lub yung ipangaku king italaga ye ing sarili yu para king kasuyuan ning banal a kapulungan. Laus king lub yung ipangaku ing gampanan yu iting tungkulan kambe ning mapakumbabang lugud king Dios ampong kaparang tau, ban iting upayang mantabe ampon sumaup king kapakinabangan ning parokya ning Mayap a Pastol. Laus king lub yung ipangaku king iyakma yung parati ing kasuyuan yu king alimbawa nang Kristo antimong talasuyu para karing aliwa. Manalig king kasaupan ning Ginung Dios at ning Talapagligtas tamung Jesucristo, tatalaga ta la ngeni rening kapatad tamu para king tungkulan ampon kasuyuan antimong opisyalis ning Parish Pastoral Council ampong Parish Finance Council. Manalangin tamu. Ginung Dios a mayupaya, tinipun mu kami ngeni antimong parokya ning Mayap a Pastol. Bendisyunan mu la rening opisyalis ning Parish Pastoral Council ampon Parish Finance Council, mananu na sanang ing Banal a Espiritu aslagan na la kaisipan at antabayanan ing karelang balang kimut, kabang manigobra la king kekang banal a kapulungan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Antimong tanda ning pamananggap tamu karing kapatad tamung sumuyu bilang opisyalis ning Parish Pastoral Council ampon Parish Finance Council, pasalubungan ta lang palakpakan. Talakad ta ngan pu, panimunan da katamu ring Parish Pastoral Council, abe-abe tamu pung tatakan ining kekatamung pangaku, kabang tutungken taya ing kekatamung kasalpantayanan. Ita ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, misasanmetung tamu ban pagmasusyan ing ganaka ning kekatamung Dios. Manalangin ta keya ban ituru na nung nanu ing dapat tang aduan. Ngatamu ngan pung sumabi kaybat ning balang kayaduanan, Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para kang Papa Francisco, para karing kekatang obispo, at ding sablang pari at magpari, at para karing mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing anggang galame ning gobyerno at ding sablang katambayan da, ban ing manimuna rang dinan pansin ya ing ikakayap ning kabilugan a bansa, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing maglakbe king dayat malat, o king kalawakan, o karing dalan, magmaneu la sanang mitmung kaingatan, ban maging masaya ing karelang pamaglakbe, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para king parokya tamu, a ngeni magmasusi king ka-27 anibersaryo ning keyang pangatatag. Pasulungan na pa sana ning Ginung Mayap a Pastul ing buklud ning kekatamung pamisasanmetung, at ing lugud ampon masabal king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para kekatamu ngang makatipun kaniting banal a kapulungan, sumulung sana at munlad ing kekatang kasalpantayanan, ing kekatang kasuyuan king Dios, at karing kapara tang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ikatula mu sa ing panigapu ning kekang mapakumbabang balayan. Ipakit mu kekami ing dapat ning kekang pakalulu, uling ala keng agawa nanuman king sarili ming kagiwan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain kapamilatan da, miras sana kekami ing pakalulu mu, at ipagdala ra kang karangalan at kapurian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadya ning pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan, at pangasubli nang mebie kambe ning mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ding maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kakanan mi ya iting tinape, potang mininum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Angga na king datang ka king kekang ligaya. Ini a ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, kaluguran na ning malugud a Ibpa, maus ta pu keya king panalangin a tiru na ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding kalam at bendisyun a tanggapan mi, ipagdala ra ke sanang kapatawaran at kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban siklaud ta pu king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe ta pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, king pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu, ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Munang dili pu, pasalamatan ku ing kekayung pangayatsu, presensya yu ngening kabengian ding egana-ganang mamuntukan karing miyayaliwang mangalating balayan na ning parokya, Chapel Pastoral Council, Barangay Pastoral Council, at ing manimuna king mabilug a parokya ring kekatamung Parish and Finance Council. E pa pu yari ing Parish Week, although ini na ing kekatamung anniversary, ne pu. Bukas pu, paganaka, abak ya ing misa, alas 7. At makanyan mu rin king Sabadu, Domingo, karetang atlung misa, atin pa mu rin pung mibayu king pangaku ning kasuyuan. So, gaya pung Domingo, ing kekatamung kapagmasusyan. Napun pu, e ya pu melaus ing pamamindisyun karening kekatamung bala na la kanini, basta megawa la pu ring kekatamung Stations of the Cross. Ngeni taya pu sana gampanan at bendisyunan ku la pung tunggal-tunggal kabang ding PPC, anting representative, ket pekakatawan na pu ning mabilug a parokya, mika malating prosisyun kilub na ning pisamban. Manalangin tamu. Ibpang atsu banua, pupurian da ka king pamiparala mu king kekang Espiritu karing pusu mi, ban ituru na keng manalangin. Bendisyunan mu sa, O Ginu, deting larawan na ning kekang kasakitan, pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli mung mebie. At ituru mu keng gumamit kareti anting metung a saup king tapat at debotung pamanalangin king pamanuki king kekang krus. Sumulung ke sana king pamanalangin at ikatula mu kami karing bie mi. Keka ing sablang kapurian at ligaya, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong kekaming Talapagligtas, king Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Bayu pu ing pamambendisyun, dakal pung dakal a salamat pasibayu kekayu. Excuse me po. Deng pung kekatamung Grand Choir, ausan tamung siwala ning pastul, panimunan nang Sir Erwin at i Kong Wi. Dakal pung salamat, palakpakan tala pu. Atin ku pang buring pasalamatan ing pung kekatamung teleprompter, metung pung maragul a saup ini, bang kanita ayabut tala naman deng kapatad tamu rugung ating panamdaman keng ating, nanu ini? E makaramdam, makasaup la pu at makasimba la. Welcome pu, pakisabi karela, welcome king Good Shepherd Parish. Welcome king Good Shepherd Parish. Dakal pung dakal a salamat. At kaybat na pu niti, kaybat ning misa, ating lamesa ketang kilwal. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Lukluk, lukluk ta pa mu pu. PPC pu. PPC and PFC. Magsadya no pu ring BPC, Balas at Maliwalu. BPC Kabambangan.